This is Pablo. E esta é Siria. Vamos, vamos, vamos. Sí, vamos a traerlos, a dejar aquí los regalos. Mirad a ver dónde podemos escondernos y dejarles los regalos. ¿Quedaron los regalos? Sí, bien escondidos. ¿Dónde? A buscarlos. Oh, ¡La clase de los planetas! Antón, Martín, Artur, oh, Tiago, Nacho, Esta es mi clase. Bonito. Es esta, vamos. Luz, Que bonito, Níobe. María. No está, no está, vamos, vamos. Majestades, venid, Oh, que volvemos para Oriente Por fin en este cohete. Tenemos la posibilidad de volver. Sí, Sí, señor, gracias. Regresamos para Oriente aquí. Gracias, Alicia. Gracias, chicos. Sí. Podemos retornar a nuestro país así. Los regalos quedan escondidos. Muy bien escondidos. A buscarlos. ¿Y alguien? Clase de Sergio, de Vega. La que nos dejaron con dicha. Oh, qué rico. Que majo, por favor. Qué rico, muchas gracias. Ai, un higo con o que a mí me gusta. Allí en Oriente escasea. Está buenísimo. Gracias. Boas, rapaces e rapazas. Gostaríanos deixarvos unha mensaxe moi importante para a volta de Nadal. Coidádevos moito co coronavirus. Importante tres cousas: distancia, Hidrogel, Ventilación. Bo Nadal e felices festas. Joyeux Noël. Felices fiestas. Merry Christmas. Frohe Weihnachten. Hasta el próximo año, chicos. Volveremos. Bye. Adiós. Auf Wiedersehen. Au revoir.